PA plus PB, and we know that it depends on what kind of information given in the question. Kita nak guna formula yang mana. Okay, and then what we are going to discuss today is actually the application from the Dalton's law of partial pressure, and this application will involve a special experiment. Yang ni kita ada satu eksperimen, and this experiment is called collecting gas over water. Nama eksperimen ni, collecting gas over water. So apa tujuan dia? Biasanya for this kind of experiment, kita nak kira partial pressure for gas that being produced by chemical reaction, yang mana kita akan buat eksperimen, kita akan ada kita punya sample or chemical reaction dekat dalam test tube yang ni. Contohlah, katalah kita ada eksperimen yang melibatkan decomposition of KClO3. Decomposition ni maksudnya dia akan pecah into KCl dan juga oxygen gas. So bila kita dah panaskan kat sini, dia pecah, so dia akan produce oxygen gas. So this oxygen gas yang dihasilkan tadi, dia akan masuk mengikut salur ni, okay. And then dia akan berlaku displacement, yang mana dia akan membentuk bubbles of gas. So the presence of oxygen gas tadi, dia akan displace the volume of water. Okay, and then the water itself will becomes a water vapor pula. Okay, so bila oksigen dah masuk kat dalam ni, and at the same time water pun bertukar jadi water vapor. So maknanya sekarang kita ada a mixture of gas. Okay, untuk kes yang ni O2 lah, O2 dan juga kita ada water vapor. Dua jenis gas, then we know that this is mixture. So kita boleh apply Dalton's law of partial pressure, yang mana kita tahu P total here kat dalam container ni adalah equivalent to P total is equals to P gas yang kita hasilkan daripada tidak balas dalam test tube ni campur dengan P water vapor. So this is another application involving Dalton's law of partial pressure. So kalau untuk topik 3 ni, itu kan kita dah list down all the formula. So by right, formula kita yang ke-10 lah. 10 adalah, this is application collecting gas lah. Collecting gas over water. The formula dia adalah P total equals to P gas plus P water. P water vapor. And this formula also very important dan selalu keluarlah dalam soalan. So macam mana kita nak tahu? Kita kena guna formula collecting gas over water. So let's see one sample problem here. So this is 5.11 in your textbooks. So apa kita ada kat sini? Kita ada acetylene. Acetylene C2H2 is produced in the laboratory when calcium carbide CaC2 reacts with water. So dia dah bagi equation dah kat sini. Okay, and you can see in this case dia akan hasilkan gas acetylene C2H2. So maknanya dalam container dalam test tube tadi kita buat pembakaran, and this reaction will produce C2H2, and this C2H2 is collected. Sebenarnya cara kita nak tahu yang kita kena guna formula yang ke-10 tadi, dalam soalan kita tu dia ada mention perkataan collected gas ataupun collected gas over water. Itu dia punya keyword. So nampak je perkataan collected gas atau collected gas over water, understood kita akan guna P total equals to P gas plus P water vapor. Okay, and then for your information, lupa nak bagi tahu, P water vapor ni dia sebenarnya bergantung kepada temperature of the experiment. Katalah kita buat eksperimen kita ni pada suhu 28 degree Celsius, then water vapor, pressure untuk water vapor kita adalah 28.3 torr. Okay, and then kalau kita guna temperature yang berbeza, contohnya kalau kita guna 60 degree Celsius for example, then our partial pressure for water vapor, kita nampak kat sini dia increase lah, of course, because when you are at higher temperature, more kinetic energy, so more collision to the walls of container. So that's why dia punya partial pressure tu lebih tinggi, which is 149.4 torr. So maknanya apa yang Madam nak cakap kat sini, dia punya suhu pH2O, dia punya partial pressure tu pH2O bergantung kepada suhu. Tapi mungkin you tertanya-tanya, kena hafal ke value ni? Tak perlu, okay? Sebab memang soalan akan bagi tahu. Contohnya untuk soalan tadi, dia kata a collected sample of acetylene has a total gas pressure
ada perkataan total gas pressure ataupun tak ada perkataan total kat sini pun, it's always understood that ini adalah kita punya P total. So P total kita adalah 738. Ikut formula tadilah PT, P gas. So dalam kes ni spesifik C2H2 lah kita punya gas. P C2H2 campur P water vapor. And dia kata at the temperature of the gas 23 degrees Celsius, the vapor pressure of water is 21 torr. Maknanya soalan akan bagi pada suhu 23 degree Celsius, kita punya pH2O adalah 21 torr. And the question is asking for how many gram of acetylene. So macam mana kita nak dapatkan gram? Maknanya of course kita kena dapatkan number of mole of acetylene lah, C2H2. So the only way of course yang ada volume, ada temperature, ada pressure adalah menggunakan PV equals to nRT kan. Yang mana if you still remember, Dalton's law ni ada 3 cara kita kira. Sama ada kita guna straight away PT equals to PA campur PB, ataupun kita guna ideal gas equation. Ini maknanya yang guna ideal gas equation ni, tengok kalau soalan memang ada bagi volume, ada bagi temperature semua, kita boleh guna PV equals to nRT for Dalton's law. Contohnya untuk soalan macam ni lah, cuma in order to find N, number of mole of acetylene yang which is later will give us how many gram, kita kena cari dulu what is the partial pressure of C2H2, and because of soalan ni dia adalah berkenaan dengan eksperimen yang collected gas over water, so kita akan dapatkan PC2H2 daripada formula yang ni. So PC2H2 campur dengan water vapor tadi dia kata 21 torr. So kita akan dapatlah, kita tolak. Okay, let's look at the solution. Solution yang dia bagi, bila dia tolak ni kita akan dapatkan partial pressure of C2H2. Okay, boleh faham? Is that clear? Clear. Okay, so as I said, keyword dia adalah ada perkataan collected gas or collected sample, collected gas over water, automatic kita akan guna formula ni. So dah dapat, kita tahu sebab kita nak guna dalam PV equals to nRT, then of course our pressure must be converted to ATM. Ini adalah conversion biasa lah. So kita akan dapat in ATM it is 0.943 ATM. Volume pula sebab dia bagi volume dalam mililiter, kena tukar dulu kepada liter. Okay, and the temperature of course lah kena tukar daripada degree Celsius kepada Kelvin. So sekarang kita nak guna PV equals to nRT to get the number of mole of C2H2, yang mana rearrange the PV equals to nRT, kita akan dapat N equals to PV over RT. So masukkanlah information yang kita dah dapat tadi, then in this case the answer is 0.0203 mole of acetylene. Okay, tapi soalan nak dalam gram, macam biasa kita darab dengan molar mass. So the answer is 0.529 gram of C2H2. Okay, so do you have any question on this? No. Okay, so let's try one question from your tutorial. Okay, soalan tutorial mana? Nombor 5 kita dah buat dah itu. Okay, let's have a look at number 6, nombor 6. Okay, nombor 6 ni dia kata an impure sample of KClO3 is heated to decompose to produce oxygen gas dan juga potassium chloride. Okay, daripada tu kita dah tahu dah dia punya equation adalah KClO3 solid kepada KCl dan juga oxygen gas. Ini information yang dia bagi daripada soalan lah. Okay, kita just susun dia punya equation. Okay, and then dia kata the gas was collected over water. So daripada equation tu kita tahulah the gas yang soalan bagi tahu tu adalah this oxygen gas. Okay, sebab that's the only gas yang being produced in this reaction. So kita tahulah, dan lepas tu ada pula perkataan collected gas collected over water, dan it is understood that kita kena guna formula Dalton's law yang tadi lah. So kita susun, this is for A, P total is equals to PO2 from the experiment campur dengan P water vapor. Okay, lepas tu ayat seterusnya dia kata the volume of gas collected was 150 ml and the pressure is 600 torr. So understood that this is referring to total pressure. So masukkan 610 torr. Okay, and then given that partial pressure of water at 27 degrees Celsius is 22.4. So masukkan je lah PO2 campur dengan 22.4 torr.
So kita boleh dapatlah kira PO2 kat sini. Berapa? 587.6. 5, 8, 7.6. 3.6, and we know that current unit is torr. Okay, and of course because soalan tanya berkenaan dengan number of mole of oxygen gas. So lebih kurang macam tadi, maknanya kita kena masukkan dalam PV equals to nRT. So definitely kalau memang soalan dia tanya pasal partial pressure of O2 saja, kita tahulah this is the answer. So kalau soalan tak bagi specific unit, kita boleh leave this as our final answer. Tapi sebab sekarang soalan nak number of mole of oxygen gas, yang mana kita kena guna PV equals to nRT, so yang ni kena tukar kepada ATM. So how many ATM? Okay, so how many ATM? 587. So kita tahu kan 180 this is torr kan? 760 torr is equivalent to 1 ATM. So kalau kita ada 587.6 torr, so maknanya kita kena darab 1 ATM bahagi 760 torr. So kita akan dapat berapa? 0.772368. 772368. So you can round it off to 0.773 ATM. Okay. So kita dah dapat 0.773 ATM. So by using ideal gas equation, guna sequence yang sama macam tadi sebab kita nak cari number of mole of O2. So saya akan masukkan PV over RT kat sini. So P kita dah kira tadi 0.773 ATM. Volume yang dia bagi adalah 150 tadi, 150. So must be converted to liter. So darab dengan 0.150 liter. Okay, sebab tu untuk PV equals nRT ni memang Madam really advise you to write down every single unit. Sebab maknanya kita boleh sentiasa double check. Kita dah tukar ke belum unit dia ikut unit R tu kan. Okay. And then for R pula 0.0821 liter ATM per mole per Kelvin. And then darab T temperature kita dia bagi dalam degree Celsius. So dalam Kelvin berapa? Tambah 273.15. $300.15 Kelvin, madam. Okay. 300.15 K. Okay, so that's the temperature in Kelvin. So barulah kita boleh, yes. Siapa angkat tangan tadi? Do you have any question? Tertekan, madam. Tertekan. Okay. So kita masukkan all those values. Okay. So by right, berapa mole of oxygen gas yang kita berjaya collect sebenarnya? Okay, Faris. Okay, berapa mol? Kosong poin 0045. 0.0045. 45 eh? 46. 47. Cuba tengok betul-betul decimal places tu. Because my answer is 4.7. 4.71. 4.71 darab 10 kuasa negatif 3. Cuba tengok balik.
decimal places tu. Saya dapat. -3. Dapat Tadi Saya Husaini dapat. dapat ke? Husaini? Dapat. Husaini Dapat. dapat 5 tadi. Okay. Alright, so the answer is 4.71 times 10 to the power of -3 mole. Alright, so that is how we use application of collecting gas over water to solve problems related to the partial pressure ataupun solve problems related to the number of mole, ataupun kadang-kadang soalan memang boleh dia bagi information dia suruh cari benda lain. Contohnya dia suruh cari what's the volume ke, what's the temperature of the experiment, semua boleh. Tapi itu semuanya just melibatkan mathematical operation saja. So that is for A. Okay, so let's move to B. Okay, ni padam Okay, so for B, if you refer to the question, dia kata calculate the mass in gram of potassium chlorate in pure sample. Sebab memang sampel kita ni tak pure, so that's why dia guna perkataan in pure sample. Tapi abaikanlah sebab dia nothing to do with our calculation semua tu, dia just nak bagi tahu je is an impure sample. Okay, tapi untuk B ni, macam mana kita nak relate? Tadi kita dah cari number of mole of oxygen gas. Tapi untuk B, soalan suruh cari KClO3. So what's the relationship between O2 dengan KClO3? Dekat mana kita tengok dia punya relationship? Mol ke madam? Ya, tadi kita kan dah kira dekat A kan kita dah kira mole of O2. Tapi soalan B dia suruh cari mass in gram. Maksudnya kita kena dapatkan mole of KClO3 dulu. So apa kaitan dia antara O2 dengan KClO3 ni? Kita nak gabungkan dia, nak kaitkan daripada menggunakan apa? Apa yang ada dekat skrin tadi? Ini sekarang adalah equation kan? So maknanya the only way for us to find KClO3 adalah menggunakan this equation. Sebab kita dah tahu dah O2 tadi number of mole dia adalah 4.71 darab 10 kuasa -3 mole kan. So daripada balance equation kita boleh dapatkan mole of KClO3. Itulah jawapan dia. Maknanya kita akan kena guna balance chemical equation. Tapi my question is, dah balance ke belum? Belum. Okay, so sambil-sambil praktis untuk quiz lah kiranya, cuba korang balancekan equation ni. Try boleh madam? Boleh? 2 KClO3, Okay, 2 KCl, betul. 3 O2. Okay, that's correct. Okay, 2 KClO3, 2 KCl and also 3 O2. Okay, so to get the number of mole of KClO3, so kita tahulah daripada equation ni 3 mole O2 akan maksudnya dia datang daripada 2 mole KClO3. Yang ni memang daripada equation kita. Tapi kita ada berapa mole oksigen gas yang kita kira dekat A tadilah. 4.71 darab 10 kuasa -3 mole O2. Makanya dia akan menghasilkan this amount darab dengan 2 bahagi 3. So how many mole of KClO3? -3.14 darab 10 kuasa -3. Okay. So itu number of mole dia. Tapi sebab soalan ni nak in gram. So mass in gram of KClO3 adalah bersamaan dengan 3.14 darab 10 kuasa. Yang ni sebenarnya okay, tak apa sebab kat depan ni kita dah express dalam bentuk 2 decimal places kan, ataupun 3 significant figure. By right ini adalah 3 significant figure lah. So okay lah, kita akan carry forward our calculation dalam bentuk 3 significant figure. So 3.14 darab 10 kuasa -3 darab dengan molar mass of KClO3. Cuba korang totalkan, what is the molar mass of KClO3?
122.5 Madam. Okey, betul. 122.5 gram per mole. So this is molar mass of KClO3. So to get the mass in gram, of course number of mole kena darab dengan molar mass. So dapat berapa jawapan dia? .38. 0.38. Satu lagi tempat perpuluhan. Sebab 4. 4 5. Dia bukan 4. Dia boleh round off kan kepada 5 kan sepatutnya. 0.385 lah sebenarnya. 0.385 gram. Okay. So that would be the answer. Jawapan dia 0.385. So this is a very good example on macam mana soalan yang berkaitan dengan collecting gas over water can be asked. Okay. So yang berkenaan dengan Dalton's law juga adalah soalan nombor 7. So I just want to give you the answer for A dulu. Nanti B nanti korang cari jawapan dia sendiri. So untuk 7A ni jawapan dia adalah 390 mm mercury. 390 mm mercury. Lepas tu ke atas-atas ni dah bagi jawapan kan. Korang dah salin hari tu jawapan ni? Dah? Yang nombor 4 tu rasanya belum hidup. Okay. Nombor 4 tu ambil jawapan dia. Boleh cuba nanti. Total pressure dia 2.34. Okay. Nombor 5 ni kita memang dah discuss. Nombor 6 dan nombor mana datang 8 ni? Tak ada ni. Oh, page number. Okay. So nombor 7, the answer is 390 mm mercury. Untuk dapat jawapan B tu korang kena reading sikit dekat bahagian Dalton's law of partial pressure. Baca. Lepas tu nombor 8 dengan 9, both are actually collected gas over water. Lebih kurang sama macam kat atas. Collected gas over water juga. So maknanya cara kita solve will be similar to question number 6. Okay. So I'm giving you the answer. Lepas tu nanti siapa-siapa yang dah cuba, dah buat, dah dapat jawapan yang betul, you all boleh share lah dekat WhatsApp group dia punya working. So that everybody can have a look at it and I will give feedbacks on that. Okay, and then soalan bawah pun sama, collected gas over water. Kita ada banyak sampel kat sini. Collected gas over water, so jawapan dia adalah ini, 3.36 tu 3.36, yang atas tu 0.934, B tu 0.0605 and then C tu adalah 1.55 liter. Okay, dah, done? Okay, so nombor 10 dan juga nombor 11 is actually melibatkan stoichiometry calculation using PV equals to nRT. So I'm giving you the final answer tu. You all boleh cuba dulu. Nanti kita akan discuss lah soalan ni before next quiz. So untuk nombor 10 jawapan dia 1.07 atm. And then nombor 11 jawapan dia adalah, because the question is asking for PCO2, so jawapan dia adalah 0.308 atm. Got all the answer, class? Yes, madam. Okay, alright. So, kita sambung lagi dengan second part of this topic. And in fact, dalam my lecture notes ni, dekat my PowerPoint, ada lagi sample problem 5.2 dan juga 5.13. Dua-dua ni adalah closely related to the collected gas over water tadi. Macam mana kita nak dapatkan, contohnya untuk 5.12 kita nak dapatkan volume of CO2. So dia punya cara kira lebih kurang macam tadi. So you can have a look at this sample problem on your own. Okay, sama juga macam biasa juga macam Meda selalu pesan. Sample problem 5.12 contohnya dia dah ada working. So untuk practice lagi guna dia punya follow up problems. Okay, 5.13 ni pula dia integrate sikit. Dia guna I think yang ni dia ada limited return yes. So untuk soalan macam ni kan
kita tahu kalau kita baca soalan dia kata the alkali metals. So what mass of potassium chloride form when 5.25 liter of chlorine gas at 0.950 atm and 293 K reacts with 17.0 gram of potassium. Maknanya sebenarnya amount untuk dua-dua reaktan kita, potassium dan juga chlorine gas. Ni dua-dua reaktan kita ni, chlorine gas campur dengan potassium kan. Dia ada bagi amount. Yang ni 17 gram, yang ni pula korang kena cari dulu nilai dia punya amount menggunakan dia bagi volume, dia bagi pressure, dia bagi temperature. So kita boleh guna PV equals to nRT to get the number of mole, and daripada situ kita boleh dapatkanlah amount of Cl2. Maknanya kita tahu amount untuk both reactant, then itu memang sifir kita dalam chemistry. Bila amount untuk dua-dua reaktan diberikan, kita memang kena cari dulu siapa limiting reactant. Okay, which one is the limiting reactant? So in this case, EDCl2 is the limiting reactant. So daripada situ barulah kita boleh tahu what is the maximum amount of KCl, which is our product that can be produced. Soalan 5.13 ni quite interesting sebab dia integrate konsep Dalton's law, konsep Dalton's law, konsep limiting reactant kat sini. Okay, so you all boleh cuba juga dia punya follow up problem kat bawah tu. Okay, so our second part of this topic adalah fokus kita adalah on the theory behind. Kita dah buat calculation, kita tahu Boyle's dia punya formula adalah V inversely proportional to 1 over P. Maknanya kalau pressure increase, volume decrease. Terbalik kan, inversely proportional. Tapi bila Charles split, it is directly proportional, volume directly proportional to the T. So kita increase the T, by right V also increases. Okay, itu secara kuantitatif. Secara calculation dia kita dah buat. Tetapi what is actually the theory behind and ataupun how to describe the gas law and also gas particles behavior qualitatively. Secara teori dia. So to describe the behavior of gas, bear your mind awal-awal madam bagi tahu dah, kita sebenarnya talking about ideal gas. And what is ideal gas? Ideal gas is a perfect gas. Kenapa kita panggil sebagai perfect gas? Sebab ideal gas is defined as gas that can obey all gas laws at any condition. Sebab tu kita boleh gabungkan dalam calculation kita boleh gabungkan Charles, Boyle's dan juga Avogadro. Memang ada lagi gas law yang lain tapi itu not in our discussion lah untuk topik yang dalam chemistry 1 ni. So sebab tu ideal gas adalah gas yang boleh obey all gas laws. Tiga-tiga tu lah. So that's why mathematically in our calculation kita boleh combine semua variable tu. Okay. Tetapi as we know that ideal gas ni adalah dia macam Madam dah mungkin dah explain sebelum ni, dia macam perfect human lah. Mana ada perfect human yang boleh follow all the criteria. Mesti masing-masing ada kelemahan masing-masing. So same goes to ideal gas. Ideal gas ni just a hypothetical gas ataupun theoretical gas. Imaginary saja. Kita boleh imagine, okay, ideal gas ada sifat-sifat macam ni. Tetapi the gas that we have around us like oxygen gas, nitrogen gas, all of these are called real gas. So itu adalah yang sebenarnya. And of course yang sebenar ni dia tak boleh 100% similar to the ideal gas. Yang tu kita cerita nanti lepas ni. Tetapi untuk to describe the gas particle behavior, so kita masih lagi pinjam ciri-ciri ideal gas tadi. Yang mana kita assume ataupun perkataan yang kita guna kat sini adalah postulate. Postulate sama maksud dia dengan assumption. Kita buat assumption. Kita assume yang the behavior of the gas particles can be described by kinetic molecular theory, nama dia. Ataupun short form selalu madam sebut KMT je lah. So KMT dalam chemistry 1 understood, we are referring to kinetic molecular theory. So under kinetic molecular theory ni lah dia cerita secara detail sifat-sifat gas ni. And basically kita fokus kepada motion, energy, okay. So kalau tengokkan dalam kita punya si Berberg ni, dia pecahkan our kinetic molecular theory into 3. Tapi biasanya madam advise untuk memudahkan you all semua hafal, I always advise you to split them into 5. Kita buat 5 pecahan supaya senang untuk hafal dan mungkin senang sikit nak faham. Sebab dia sebenarnya benda yang sama. Postulate 1, postulate 2. Cuma postulate 3 ni sebenarnya ada 3 benda kat dalam ni yang kita boleh pecahkan.
Ada 2 benda, sorry. 3 lah yang jadikan total dia 5. Okay, so let's have a look at our postulate 1 ataupun assumption yang pertama. So according to kinetic molecular theory, the ideal gas behavior adalah yang mana dia kata gas particles are tiny with large spaces between them. Okay, so awal-awal slide yang pertama Madam tunjuk pun kita tahu kalau kita compare antara solid, liquid dan gas, particles of gas are far apart from each other. Yang mana in between gas particle adalah empty spaces, ruang-ruang kosong saja kan. Sebab itulah bila when I ask you what are the properties of gas, mungkin salah satunya korang boleh sebut it is highly compressible. Kita memang boleh compress the gas. Sebab apa? Sebab dia ada ruang-ruang kosong. So because of that, kita kata gas particles are tiny with a large space between them. The volume of each particle is so small compared to the total volume, in which kita boleh katakan kita boleh abaikan volume of the gas particle. Ataupun kalau dalam Silberberg, if I'm not mistaken, dia ada keluarkan ayat yang dikatakan volume of the gas particle is a point mass. Dia kata it's a point mass. Apa maksud point mass ni? Paling senang korang imagine kalau kat dalam kelas kan kita ada whiteboard kan. Whiteboard yang betul-betul putih, suci, bersih tu. So yang putih bersih tu adalah our empty space. Ruang-ruang kosong. Okay, katalah the size of our whiteboard tu representing the size of container yang ada gas. So kat dalam tu kita ada empty space. Yang mana kita punya gas particle tu dia punya volume adalah you ambil marker satu, titikkan dekat mana-mana, dekat atas permukaan whiteboard. Yang mana definitely kalau kita compare satu titik yang kita buat tadi dengan empty space yang ruang putih tu, then we can say that volume of that titik ataupun that titik is negligible. Kita boleh abaikan dia. So itu maksud dia point mass. Okay. So in conclusion, due to the distance between gas particles are far apart so that gas is actually consists of empty spaces, so kita boleh katakan volume of the gas particle is negligible. Ini shortcut dia. Okay. Sekejap. Negligible. Yang ni Meda dah list down dalam group yang sebelum ni. Okay. So under kinetic molecular theory, untuk postulate number 1 tadi, kita punya understanding from the description adalah dia kata volume of the gas particle is negligible. Ni nombor 1 ni. Alright. Itu maksud postulate nombor 1 and you all memang kena hafal. Okay, and then nombor 2. Tengok pula nombor 2. Is that clear for postulate number 1 class? Boleh. Okay. Yang lain-lain macam slow je pagi ni dah breakfast ke belum? Tadi kan dah start kelas pun lambat 10 suku. Dah breakfast ke? Less kinetic energy je pagi ni? Dah berapa dah? Dah. Okay, alright. So kita kata volume of the gas particle is negligible sebab kita tahu kalau kita compare dengan empty space memang jauh lebih besar lah dia punya empty space. So kita boleh abaikan. Okay, ini ciri-ciri ideal gas kita. Lepas tu ciri kedua dia kata postulate 2, gas particles are in constant random straight line motion except when they collide with each other or with the container walls. So ini you all boleh imagine the billiard balls tu kan. Billiard balls yang bulat-bulat yang ada colourful kuning, hijau, merah tu kan. So kalau kita guna kalau bahasa Melayu tu selalu kita panggil macam snooker kan. So kalau kita guna I don't know what's the term. Kalau kita tolak bola tu dia akan bergerak in a straight line and of course definitely random. Tapi straight line lah dia punya pergerakan, tiba-tiba datang lagi another billiard ball dan kalau dia langgar barulah dia akan berubah kedudukan dia punya arah tu lah, position dia. So that is actually representing the behavior of gas particle. It's always in a random, constant, straight line motion kecuali ada collision. So itu kita punya postulate nombor 2. Yang ni dia selalulah off. So nombor 2 dia kata gas particles move in, tertinggal perkataan constant kat sini. It should be constant particle move in constant random straight line motion. So nombor 2 kena hafal juga. Okay, and then number 3, sebab yang ni Meda pecahkan kepada 5, yang tadi 3 kan. So let's look at postulate number 3. Postulate number 3 dia kata the collision are elastic, meaning that colliding particles exchange energy but do not lose any energy due to the friction. Pernah dengar elastic collision tak? Pernah, madam.
Dalam fizik kan? Ada belajar kan? Baru je. Baru Baru tadi. je dalam Baru fizik. belajar tadi. So apa yang korang belajar tadi dalam perfectly elastic collision? Dia kinetic energy. Kinetic energy. Apa berlaku bila pelanggaran tu berlaku? Dia akan gerak arah yang lain. Tukar Gerak direction. sama. Momentum conserve. Okay, so Dia akan ya apa? Adham? dia akan bergerak asing-asing. Okay, alright. So perfectly elastic collision, of course, when you look in point of physics, you akan cerita pasal momentum kan, pasal dia punya kelajuan semua tu. Tapi when we deal with colliding particles, yang berlanggar sekarang ni adalah colliding gas particles, yang mana katalah molekul A berlanggar dengan molekul B, apa yang akan berlaku adalah the kinetic energy from gas particle A will be transferred to particle B. Particle B pula dia akan transfer kepada A. So disebabkan oleh the transference of energy, it will cause that there is no loss of energy kat sini sebenarnya. Okay, sebab dia being transferred between A and B untuk in between colliding particle lah, yang berlanggar tu je lah yang dia akan bertukar. A, B, B, A. Macam tu. So this is what we call as perfectly elastic collision. Sebab tu when we are talking about gas particle, kita selalu cerita pasal average kinetic energy. Okay, adalah kan sikit-sikit lebih kurang macam fizik tadi kan. Okay, and then itu adalah postulate yang ketiga yang Madam pecahkan supaya korang lebih senang untuk nampak dan faham lah. Okay, number 3 is the collision are perfectly elastic. If I'm not mistaken, video YouTube yang Madam share dekat Telegram tu pun sama, dia pecah pada 5 Okay, so now point number 4. Point number 4 yang atas tu, dia kata no repulsive and attractive forces between gas particles. Okay, so yang ni Madam nak cerita detail sikit. Yang mana dekat ayat ni, dekat postulate number 3 dia kata, between collision, the particles do not influence each other by attractive or repulsive forces. So cerita dia begini katalah kita ada O2 molekul. Okay, of course kita bukan ada satu je, kita akan ada depending lah berapa mol kan. Tapi kita tahu O2 molekul ni roughly lah Madam lukis, this is the molecule of O2, satu. Lepas tu of course nearby, di sekeliling dia, you are going to have another O2 molecule. Dekat ni juga mesti ada O2 molecule yang lain. Okay, so what happen is, okay, between O2 molecule, kalau ikutkan, kalau recall balik when you learn chemistry dulu, ikatan antara O dengan O adalah covalent kan. Yang mana kita tahu kita ada apa satu lagi? Astagfirullahalazim. Covalent, satu lagi ionic, okay? Kita ada ionic compound, kita ada ionic bond, right? Ada covalent compound, covalent bond. So kalau untuk O2 ni, ikatan dia within a molecule ataupun kita panggil sebagai intramolecular adalah covalent. Tetapi antara jiran-jiran dia pula, O2 yang pertama dengan jiran yang terdekat which is another O2 molecule, lepas tu jiran dia yang lain which is another O2, dia sebenarnya ada attractive and repulsive forces juga. Okay, so this is actually ikatan with forces with neighboring molecule namanya. And atau kita panggil dia sebagai intermolecular forces. Short form dia memang kita panggil dia sebagai IMF, intermolecular forces. So antara neighboring molecule ni kita boleh ada apa? Attractive dan juga repulsive forces. Ada daya tolak dan juga ada daya tarik dengan syarat. Dengan syarat you are going to have intermolecular forces, or the intermolecular forces will become significant when molecules are closer to each other. Dia kena duduk dekat-dekat baru dia rasa ada attractive dan juga repulsive forces. Kalau duduk jauh-jauh, makanya tak adalah dia punya attractive and repulsive forces tu. Itu syarat dia. For the intermolecular forces must be close to each other. So according to kinetic molecular theory, asalnya tadi kan kita cakap gas particles are far apart from each other. Duduk jauh antara satu sama lain. So definitely kita kata gas particle has no attractive or repulsive forces, atau short form, gas particle has no intermolecular forces. Okay, boleh faham ke postulate nombor 4 ni? Boleh ke?
Okay, dia saling berkait lah antara satu sama lain. Postulate 1, postulate 2, postulate 3 and now we are at postulate 4. Okay, so last but not least, our next or last postulate, dia kata kat sini daripada ayat ni, their total kinetic energy is constant. Yeah, sebab dia ada a perfectly elastic collision yang mana dia akan ada a constant average kinetic energy. Kecuali kalau kita change the temperature, if we decrease or increase the temperature. So, under kinetic molecular theory, kita tahu yang average kinetic energy is actually directly proportional to the absolute temperature. Kalau tengok yang ni, this is postulate number 5. Postulate number 5, average kinetic energy is directly proportional to the absolute, mesti absolute temperature. Sebab we are talking about gas kan, gas memang kita guna Kelvin. So this is all 5 postulates. Satu, cerita pasal volume of gas particle is negligible. Kedua, kita cerita pasal motion dia, random, constant, straight line, kecuali collide to each other. And then postulate number 3, kita kata the collision between, sebab dalam bila kita cerita pasal gas particle, collision are very important. Sama ada dia collide sesama sendiri ataupun dia collide to the walls of container. So that's why under KMT ni dia kata collision are perfectly elastic. Bila dua molecule collide to each other. Okay, and then number 4, there is no intermolecular forces. Sebab kita tahu memang gas particles are far apart from each other. And last but not least, the average kinetic energy will be constant kecuali kalau kita increase atau decrease the temperature because it is directly proportional to the absolute temperature. Okay, boleh faham? All 5 postulates of KMT. Boleh insyaAllah. Boleh, madam. Okay, untuk lebih faham, kita tengok gambar ni. Okay, this is kita panggil sebagai Maxwell Boltzmann distribution curve. Okay. Maxwell-Boltzmann distribution curve ni agak popular dalam chemistry 1 ni sebab korang akan jumpa 2 kali graf ni. Dalam topik ni sekali dengan dalam topik kinetic sekali lagi korang akan jumpa. Okay. So don't be afraid of all the lines yang kita ada sebab by right yang ni kita boleh abaikan je. Okay, yang tengah-tengah ni, temperature tengah-tengah ni abaikan sahaja. Kita sebenarnya nak tengok sebenarnya lah Maxwell-Boltzmann distribution curve ni, dia nak tunjuk function of temperature to the molecular speed. Molecular speed ni memang closely related to the kinetic energy lah sebab speed pergerakan dan juga kinetic energy is closely related, right? So that is actually the main function of Maxwell-Boltzmann distribution curve. Kenapa dia buat eksperimen ni? Maxwell-Boltzmann ni nama saintis 2 orang. Seorang Maxwell, seorang lagi Boltzmann. 2 buat eksperimen ni dapatlah graf ni. Okay. So graf ni kalau tengok y-axis, release number of nitrogen molecule. Maknanya y-axis tu representing number of molecule, bilangan molekul. Lepas tu x-axis pula kalau kita tengok kat sini, U, m per second unit dia, maknanya we are referring to the speed, kelajuan molekul. So number of molecule versus speed lah kiranya. So we are testing on what variable in this case? Temperature. Okay. Kita tukar, kita compare 2 temperature yang mana kalau ikut graf ni, satu tu 273, maksudnya bersamaan dengan 0 degree Celsius lah. Okay, dan satu lagi adalah 2273. Nanti boleh tolak nak tahu berapa temperature dia. Tapi definitely, clearly kita nampak satu tu low temperature dan satu lagi adalah high temperature. So middle level 0 degree Celsius atau 273 ni sebagai T1 dan ini pula T2. So in this case, point pertama yang kita dapat daripada graf ni, T1 adalah lower than T2. Lebih rendah. Okay, itu first point yang kita dapat straight away daripada graf. Okay, sekarang kita nak interpret graf ni. So let's have a look at low temperature, kita tengok dekat curve yang warna biru. Okay, untuk high temperature, kita tengok dekat curve yang warna merah. Okay, yang tengah tu abaikan. So the most significant difference between these two adalah look at the peak. Okay, tengok pada puncak curve dia. Satu dekat biru tu, kita punya puncak tu very sharp, very peak. And kalau kita ikutkan ini y-axis representing number of molecules. So kita kata most of the molecules at low temperature tend to be at this
probable speed. Yang mana kita tengok kat sini, scale pertama kat sini ada 1000. Maknanya kebanyakan molekul of nitrogen gas pada suhu 273 tend to be at speed less than 1000 m per second. Kan? Boleh faham ke? Okay? Sebab itu puncak tertinggi. So kita tengok kepada y-axis, itu adalah representing number of molecule of nitrogen gas to be specific in this case. Yang mana at low T, most of the molecule. Kenapa kita boleh kata most of the molecule? Sebab peak dia memang sharp. Peak dia memang sharp. So menunjukkan kebanyakan molekul dia berada pada speed less than 1000 m per second. Okay. Do you understand this interpretation? Diam tanda setuju Okay, faham Faham. Alright, so now look at high T. High T pula kita tengok dekat curve yang warna merah tu. Satu kita tengok dia punya peak tu, dia punya curve tu is more flattened out. Showing that at high T, you are going to see more varieties of speed. Dia punya taburan tu, taburan kelajuan untuk partikel tu lebih pelbagai, lebih pelbagai. A variety of distribution of speeds. Dia lebih variety berbanding dengan speed at low T. Sebab kita tahu, you can always imagine when the temperature is low, gas particles are less active because they possess less kinetic energy. So macam korang lah, macam imagine korang tak makan lagi, tak makan sehari. So of course lah less energy. So bila less energy, jalan tu slow je. So bila jalan ramai-ramai, kebanyakan yang tak makan sehari ni, dia punya kelajuan tu mesti lebih kurang sama. Slow je semua. Okay. Berbanding dengan kalau hari ni masing-masing makan banyak, so meaning that you have so much energy today in your body. So apa berlaku adalah mungkin yang memang jenis yang cergas tu, dia memang bergerak lebih laju daripada orang lain. Yang ni pula, mungkin satu kelompok ni pula kelajuan dia sederhana. Mungkin yang satu kelompok lagi kelajuan dia lower than yang sederhana. So dia punya taburan kelajuan tu lebih besar when we are at high temperature because all particles are very energetic at this temperature. Okay, boleh faham ke? Faham Madam. Okay, Boleh, so Madam. you have more varieties of molecular speed at high T. That's our another interpretation. Okay, and then on top of that, kalau kita compare pula, this is the peak of the red curve yang mana kita punya most probable speed. Kebanyakan molekul dia adalah berada pada, sebab kita tengok pada y-axis, okay, so ini adalah taburan paling tinggi. Yang mana kita tengok most of the molecule gas particles at high T will be at more than 1000 m per second. Dia punya speed tu lebih tinggi. So kita punya conclusion kat sini based on peak, okay, the speed lah, Meda tak eja lah probable tu, speed at T2 which is at higher temperature is higher than speed at T1. Kebanyakan molekul berada pada speed yang lebih tinggi at higher temperature. And we know that speed is closely related to the kinetic energy. Okay, and then another interpretation tadi, kita nampak curve at T2 is flattened out. Dia lebih flat sebab apa maksud dia? Sebab gas particle ada varieties of speed. Okay, is that clear? Okay, so part ni I really suggest you to read kena bacalah dekat Maxwell-Boltzmann distribution curve ni. Dekat textbook ada, cari figure 5.14, ada details explanation. So bila bahagian kualitatif ni, cara nak faham, cara nak tackle soalan adalah by reading. Itu sahaja dia punya tips. Okay, so now more explanation on the kinetic molecular theory. So first of all, kalau you all tengok figure 5.15 ni, this figure is actually telling us the origin of pressure. Mana datangnya pressure yang kita measure ni? Dia sebenarnya datang daripada collision of the gas particles to the walls of container. It's not between gas particle, tetapi collision of the gas particles to the walls of container. Itu adalah pressure exerted by the gas. Okay, itu tujuan dia. Figure 5.5 ni nak ceritakan mana datangnya pressure. Okay. And then, so ini, kita dah buat calculation dia, and then kita tahu mathematically V is inversely proportional to inversely proportional to pressure.
Okay, maknanya dalam kes ni, kalau kita increase the pressure, volume akan increase. So at molecular level, according to kinetic molecular theory, kita ada bekas asal dia macam ni. Yang mana in this case, the external pressure is representing our pressure kat luar lah, kat luar bekas tu. Our atmospheric pressure. And then the internal pressure representing pressure kat dalam bekas tu. So initially, and kita tahu Boyle's law ni apa variable yang constant? Number of mole constant dan juga apa yang constant lagi? Temperature. Temperature constant, right? So dalam keadaan mole tak berubah, temperature remain constant. Apa yang kita ubah dalam ni kalau kita increase the pressure. Kalau kita increase the pressure, yang ni pressure increase. Maknanya the piston here kita compress turun ke bawah. Apa impact dia adalah hasil dia V akan decreases. So nampak it is inversely proportional. P increases, V decreases. So apa lagi impact dia to the behavior of gas particle dalam container ni? Okay, kita tengok pertama kita tengok distance. Dalam keadaan asal, D1 is the distance between gas particle. Yang mana kita nampak, okay, far apart from each other. Okay. Tapi bila kita compress the gas, apa berlaku kepada gas particles? Diorang akan more congested. Diorang akan berada dekat antara satu sama lain. That's why you can see D2 adalah smaller, shorter in distance. Okay, dekat-dekat. So, molekul ni bila dia duduk dekat-dekat, apa yang akan berlaku adalah dia akan produce more collision. Kan? Bila dia dekat-dekat, dah congested semua, yang ni berlanggar, yang ni A berlanggar dengan B, B berlanggar dengan C. So you are going to see more collision. Itu impact dia. Selepas kita increase the pressure, so apa result dia selepas berlaku more collision? Of course, bila dia berlanggar sesama sendiri, dia juga akan berlanggar dengan permukaan piston tu. So dia akan berlanggar sampai mana? Sampai the piston is being pushed up again. Sampai bila? Until the external pressure sama dengan internal pressure balik. Okay? So itu adalah the molecular view of Boyle's law. Okay, clear? Alright, so now look at Dalton's law. Dalton's law ni kita tahu, kita punya formula dia P total, PA campur PB. Okay. So by right, kita ada pertama bekas gas A and gas B both are in a separate container. Lepas tu kita tengok valve dia tertutup kat sini. So maknanya okey lah, dia adalah individual gas pressure. Ini 1 atm, sini 0.5 atm. Okay, and then number of mole pun ada 0.6 mole A, and then ini adalah 0.3 mole of B. Tiba-tiba kita pun buka valve dia. Buka valve, lepas tu kita allow both gases to be in the same container. Lepas tu kita tutup baliklah bekas ni, tutup. So sekarang our both gases are in the same container. So kalau kita measure again dia punya pressure of the container, yang mana kita akan dapati dia adalah bersamaan dengan total pressure of A campur B. Sebab masing-masing dalam tu kan dia akan bawa diri masing-masing. Gas A collide to the walls of container, B akan collide to the walls of container sebab dua-dua ni adalah non-reacting gas. Gas yang tidak bertindak balas. Okay. So dia akan bawa diri masing-masing. So that's why total pressure yang kita dapat dalam container kedua ni adalah 1.5 atm. Selepas kita campur, 1 campur dengan 0.5. So kita akan dapatkan total pressure. Dari segi number of mole pun pula, sama macam kita kira hari tu, kita kena kira XA dan juga XB lah. Sama yang macam kita buat mathematically. Okay, so do you have any questions so far? Okay, so according to Charles pula, kita ada volume yang directly proportional to T. Yang mana apa yang constant adalah number of mole dan juga pressure. So in this case, kita tak tekan piston ni, kita tak buat apa-apa. So initially P ATM atau P external sama dengan P internal. Okay. And kalau dalam Boyle's, kita compress the gas ataupun kita decompress the gas. Tapi dalam case ni, it's either we heat up the gas ataupun kita cool down the gas. So katalah dalam case ni kita heat up the gas. Maksudnya kita increase the temperature. So by right dia akan directly proportional to the volume. Kalau ikutkan according to Charles, directly proportional. So kenapa volume is directly proportional to the temperature? So at molecular level, kalau kita panaskan gas particle, then we know that the gas particle will possess a higher
kinetic energy. Kan kita dah cerita dah tadi dalam kinetic molecular theory, higher the temperature, higher the kinetic energy, so dia akan end up with more collision juga. Sama macam Boyce dan juga Dalton tadi sebenarnya. Bila kita tambah lebih banyak molekul, of course dia akan lebih banyak collision kan. Pun sama juga. If we increase the temperature, we increase the average kinetic energy, so the particles will possess a sufficient amount of energy to produce more collision. So dia akan melanggar sesama diri sendiri dan juga to the walls of this piston, menyebabkan piston ni again will be pushed up until external sama balik dengan internal. So currently bila dia punya external sama dengan internal, at that time kita akan nampak V kita increase. So betul lah according to Charles and according to kinetic molecular theory, dua-dua teori ni adalah tally. V directly proportional to the absolute temperature. Okay, and last one is Avogadro's. Avogadro kalau ikutkan kita tahu V directly proportional to N pada apa? Pressure and also temperature constant. So untuk eksperimen Avogadro ni, kita tak compress gas atau decompress dan kita tak panaskan atau cool down the gas. Tapi apa kita buat adalah kita tambah lebih banyak gas. So this is original container. Okay. So apa? Kita tengok ATM sama dengan P gas kan? Okay. Sebab tu dalam Daltons dengan Boyce semua ni kita boleh buat P1 V1 equals to P2 V2 sebab kita ada original condition dan juga after kita adjust the variable. So bila kita tambah gas, of course kita tambah lebih banyak rakyat kat dalam ni. So bila more particles that we have in the same, currently in the same volume lah kan, in the same pressure. Maknanya dalam case ni, it will end up with more collision juga. Kan? Sebab kita tambah lebih banyak gas particle, lebih congested. So more collision, so sama juga gas particles akan collide to the base of piston and also to the walls of container. So end up dengan dia akan push up juga piston tu. Makanya volume dia akan increase sampai bila? Sampai external sama dengan internal again. Tapi maknanya kita nampak lah is a directly proportional. V dengan N. Okay, so boleh faham? Boleh. Boleh. Okay. Alang-alang tu boleh Madam habiskan je lah kita punya topik hari ni. Sikit Boleh, lagi. Okay. So now, if you look at this. Okay. So, as I said, when we are talking about ideal gas versus real gas. So real gas is a real gas, okay? And we can see that PV equals to nRT. Patutnya kita panggilkan sebagai ideal gas law selepas kita combine all three gas laws. And by right, this PV equals to nRT is for ideal gas. Tetapi sebenarnya real gas sebenarnya it will shows a deviation. Tak sama, betul-betul, not 100% sama macam ideal gas. Okay? Yang mana kenapa kita kata real gas ni tak sama dengan ideal gas, okay? If we compare with kinetic molecular theory tadi, ada dua kriteria yang paling penting kita nak fokus. So, dua kriteria itu adalah under kinetic molecular theory, kita describe ideal gas has no volume, right? Volume is negligible kan? Satu lagi adalah ideal gas has no intermolecular forces, tak ada attractive dan juga repulsive forces. Dua ni kita akan fokus. Yang mana untuk real gas, definitely they will have their own volume. Dan juga they will have their own interactive intermolecular forces atau attractive and repulsive forces. So dua behavior ni lah yang menyebabkan real gas is not sama dengan ideal gas ataupun show deviation. Deviation ni menjauhi daripada sifat-sifat ideal gas. Okay, so the kinetic molecular theory describe the behavior of ideal gas, tetapi real gas deviate from this behavior. Kenapa deviate? Because real gas have real volume and real gas do experience attractive and repulsive forces. Dua point ni. Okay, dua point ni yang menyebabkan real gas tak sama dengan ideal gas. And we can say that real gas ni sebenarnya dia paling menjauhi sifat-sifat ideal gas ni, deviate from ideal gas into condition. Dua condition. Satu adalah low temperature.
Satu lagi adalah high pressure. Yang ni korang kena ingat sebab soalan memang boleh tanya. In what condition the real gas deviate from ideal gas? So korang kena jawab lah. Jawapan dia adalah low temperature and high pressure. So sekarang I want to explain to you kenapa at low temperature and also high pressure real gas will deviate from ideal gas. Okay, just to show you some proof, ini kita buat eksperimen. Kita buat eksperimen yang mana just to show that kalau kita betul-betul ada ideal gas, sekejap. Terpadam pula yang sebelum ni. I want to clear this first. Okay. So ini adalah eksperimen. Eksperimen yang kita buat yang mana kita guna PV equals nRT. Okay. And then N ni kita dapat daripada PV over RT. Sebab tu Y axis kita ini PV over RT. So kalau kita masukkan STP 0 degree Celsius. Suhu rendah kan? 1 ATM, lepas tu volume 22.4 liter, R 0.082, 1 liter tu. Then jawapan kita akan dapat satu lah kat sini. Yang mana for an ideal gas, you akan dapat plot graph yang ni. In any condition, dia akan always equals to 1. Okay. Tetapi kalau kita plot the same graph, okay, tapi untuk real gas, gas yang betul. Contohnya kita ada apa kat sini? Kita ada CH4, kita ada hydrogen gas, CO2 and helium. And we know that this is real gases, right? So untuk real gases, none of this gas akan dapat plot sama macam ideal gas. Ideal gas semua at any condition, tak kira lah berapa pressure kita tambah pun, dia kekal sama dengan N equals to 1. Tetapi tidak untuk real gas. So yang paling penting untuk graf ni adalah sebenarnya kita tak discuss details pun on the graph. Tetapi apa yang you all kena faham kat sini adalah when we deal with real gas, none of them will 100% follow the ideal gas. Dia akan show deviation. Nampak tak? Dia punya graf ni kan melencong. Tak sama dengan kita punya line N equals to 1 kat sini. So this is just to show you that ada deviation from the real gas. Okay, boleh? So far so good? Boleh. Okay. Boleh. So kenapa? Kenapa real gas deviate from ideal gas at high temperature, at low temperature dan juga high pressure. Dua condition ni kena hafal. So kita tengok dekat molecular level. When we are at low temperature, gas partikel kita dalam container ni, apa akan berlaku adalah they will possess a lower kinetic energy, right? Bila kita cerita pasal temperature je, memang kita kena terus relate kepada average kinetic energy. So low temperature, low average kinetic energy. So macam yang Madam cerita dekat korang tadi lah, tak cukup makan, semua gerak slow. So sama juga gas partikel, semua move less random. Kan macam tu kan. So menyebabkan they will have insufficient amount. So sebab bila dia bergerak slow, partikel-partikel ni sebenarnya duduk dekat antara satu sama lain. So bila dekat antara satu sama lain, sebenarnya ingatkan tadi intermolecular forces only significant when particles are closer to each other. So at low temperature, gas particle kita kan dekat antara satu sama lain, causing that and because of less kinetic energy, so our gas particles here has insufficient amount of energy, tenaga yang tak cukup untuk overcome the attractive and repulsive forces. Maknanya dalam case ni our IMF becomes significant. Maknanya itulah yang kita kata at low temperature, disebabkan oleh IMF becomes significant, real gas deviate from ideal gas. Okay. Lepas tu dekat high pressure pula. So high pressure, you just imagine kita ada piston kat sini, kita pun compress. Bila compress maksudnya volume decreases. High P, V decreases. So bila high pressure, maknanya apa berlaku adalah impact dia sama dengan low temperature tadi. Low temperature sebab kurang tenaga kan. Kurang tenaga, molekul duduk dekat-dekat dan intermolecular forces becomes significant. Sebab dia tak cukup tenaga untuk overcome. Tapi bila dekat high pressure, in this case, bila kita compress the gas, gas pun sama. Dia akan duduk dekat-dekat antara satu sama lain. Jadi satu, of course bila dia duduk dekat-dekat, dia tak boleh overcome the intermolecular forces. So at high pressure, the intermolecular forces between gas particles also becomes significant. So berbeza kan, opposite daripada sifat ideal gas tadi. And then kedua,
Bila gas ni duduk dekat-dekat, dia sebenarnya kan akan ada less empty space. Ingat tak? Kita punya gas particle, behavior of ideal gas, gas are far apart from each other. So kita akan banyak ruang kosong sebab tu volume of gas particle boleh diabaikan. Tapi dekat high pressure, gas kita duduk dekat-dekat. Jadi dia akan ada less empty space. So bila less empty space, then meaning that the volume of the gas particles becomes significant. So kita tak boleh abaikan. The volume of the gas particle is not negligible at high pressure. Sebab tu dalam dua condition ni, real gas deviate from ideal gas. Got it, class? Faham ke? Got it. Okay. Boleh, madam. Sebab sekarang Madam nak cerita opposite way pula. Okay. Tapi kalau ikutkan kita guna PV equals to nRT dekat dalam semua gas problem yang melibatkan real gas kan. Macam contohnya nak cari partial pressure of oxygen gas. Kita pakai je PV equals to nRT kan. So sebenarnya kenapa kita boleh guna PV equals to nRT, which is our ideal gas, to solve our real gas problem, sebab sebenarnya real gas can behave like an ideal gas. Dia boleh menghampiri ciri-ciri perfect ni. Boleh. Dekat what condition? Opposite from here. Sebalik daripada sinilah. Kalau deviate dia mesti low temperature, high pressure. So real gas akan behave like an ideal gas. Dia akan jadi sama, hampir-hampir lah dengan ciri-ciri ideal gas tu into condition. Kalau tadi low temperature, sekarang high temperature. Okay, and then kalau tadi high pressure, sekarang low pressure. So you just imagine that now currently at our atmospheric pressure 1 atm kan. So it is considered as low pressure. Of course kalau kita pergi ke laut dalam, pressure lebih tinggi. So at normal condition kita ni, at 1 atm, it is considered as low pressure. Lepas tu high temperature. Yes, of course sebab kita punya cuaca bukan 0 degree Celsius. We are at definitely more than 25 degrees Celsius. So it would be considered as high temperature. So dalam keadaan normal condition ni, kita boleh katakan real gas sebenarnya menghampiri sifat-sifat ideal gas. So sebab itulah kita boleh guna PV equals to nRT in our calculation. Okay. So apa cerita dia kenapa at high temperature ni pada suhu kita ni 25, kalau kat Kuantan ni kalau tak cecah 33, bukan Kuantan lah namanya, especially kat Gambang. Gambang memang sangat panas kalau tengah hari tu kan. So the temperature can reach 33 degrees Celsius. So it considered as high T, yang mana in this condition, of course bila kita cerita pasal temperature, kita kena kaitkan dengan apa tadi? Kena kait dengan apa? Dia ada cakap seorang-seorang je tadi. When we are talking about temperature, then we must connect it with average kinetic energy lah. Okay. Temperature kan kita bagi energy to the gas particle. So if you are at high temperature, meaning that gas particle kita ada high average kinetic energy. So bila dia ada high average kinetic energy, dia sebenarnya ada cukup tenaga, sufficient amount of energy to overcome the forces between gas particle. Sebab ingat tak tadi, dua kriteria penting ideal gas yang kita ambil daripada kinetic molecular theory adalah no intermolecular forces, volume is negligible. Kita ambil dua kriteria ni kan. So maknanya real gas kalau dia nak jadi macam ideal gas, dia kena ikutlah dua kriteria ni. So at high temperature, bila dia ada high average kinetic energy, gas particle akan ada tenaga yang cukup untuk overcome the intermolecular forces. Okay, and then in fact kita tahu bila high energy ni, the gas particles will move very fast, so they will be far apart from each other. So in this case kita tahu the intermolecular forces between gas particles is negligible, boleh diabaikan pada suhu tinggi. Okay, so dia menyamai ciri-ciri ideal gas kita. Okay, and then at low pressure pula, low pressure,
Bila nak cerita pasal pressure ni, you can always imagine the piston. So, kalau low pressure maknanya kita decompress, kita angkat, kita punya piston ni, angkat ke atas. So, volume dalam case ni increase. So, bila volume increase, maknanya what happen to the distance of gas particle? Far apart. Far apart. Dia akan far apart from each other. So, satu of course bila diorang jauh, duduk jauh antara satu sama lain sebab hubungan jarak jauh ni biasanya not effective. Kan? Jadi bila diorang, gas particles are far apart from each other, they will no longer experience attractive dan juga repulsive forces. Sebab duduk jauh, kuranglah dia punya attractive and repulsive forces. So kita boleh abaikan dia punya intermolecular forces. Sama macam sifat ideal gas. Lepas tu kedua, bila volume besar tadi, then we know that molecule are far apart, makanya empty spaces, ruang-ruang kosong antara gas particle also increases. Jadi menyebabkan dalam keadaan ni kita kata volume of the gas particle is negligible. So sebab itulah dia punya ciri sekarang at low pressure menyamai ciri-ciri ideal gas. So in these two condition kita kata real gas behave like an ideal gas. So soalan-soalan quiz ataupun final exam, dia pilihlah salah satu dia nak tanya korang. Dia nak tanya at what condition real gas behave like an ideal gas ataupun at what condition real gas deviate from ideal gas. Mana-mana salah satu selalunya akan keluar. Okay. So dia dua faktor sahaja, P dengan P. Okay. And then dua kriteria sahaja yang kita tengok. Intermolecular forces dan juga volume. Okay. Is that okay? Okay, madam. Sebab itu bermakna kita dah habis topik 3. Okay, so done. Alright, so it's 11:30 already. Okay, so untuk praktis pasal berkenaan dengan IMF kita ni, mungkin 5 more minutes boleh korang? Boleh, madam. Boleh. Selesaikan terus soalan nombor 12 dan 13 ni. Okay, so question number 12, dia kata use kinetic molecular theory to explain the following statement. So ni contoh soalan boleh tanya berkenaan dengan kinetic molecular theory. Kadang-kadang it can be as simple as list two assumption of kinetic molecular theory. Yang tu tak apalah, senang lah, you boleh senaraikan je. Daripada 5 tu pilih je lah 2, masukkan as your answer. It can be as simple as that ataupun dia lebih kepada application macam ni. So dia kata use kinetic molecular theory to explain the following statement. Dia kata the pressure exerted by an ideal gas decrease when it is cool at constant volume. Maknanya key point kita kat sini adalah kita lower down the temperature kan. So point kita nampak markah dia bagi berapa? 2 markah. So 2 marks. So untuk soalan A ni, point pertama untuk dapat 2 markah ni maksudnya markah yang pertama korang kena kaitkan dulu. In this case, the temperature is lower down sebab the gas is cool. Gas is cool, maksudnya temperature decreases. Okay. So, apa impact dia? Medan dah beritahu tadi, kalau berkaitan dengan temperature, you all terus kena kaitkan dengan low kinetic energy. Yes. So, dia akan menghasilkan lower average kinetic energy. Maka dapatlah markah yang pertama. Okay, biasanya soalan macam ni you all tak boleh buat dalam bentuk points, you all kena buat ayat. Ikutlah ayat macam mana, Madam nak bagi point je. So you all boleh sambungkan sendiri. Contohnya when the gas is cool, the average kinetic energy, ataupun selalunya boleh jugalah kalau korang mention speed of molecule. Tapi I would prefer kalau you all mention average kinetic energy, senang. Dia dah merangkumi semua. So average kinetic energy decreases. Okay, lepas tu boleh buat therefore ke, thus ke, ikutlah. Ayat sambungan itu mesti ada. Apa yang akan berlaku yang paling penting adalah sebab kita nak kaitkan dengan pressure kan. So of course you kena bagi tahu in terms of collision. Collision ke mana? To the walls of container. To the walls of container. Apa akan berlaku dalam kes ni? More or less collision. Yes. Less. Sebab dia kan tak cukup tenaga, less kinetic energy. So less collision to the walls of container resulting lower pressure. So terjawablah soalan dia. Memang dia dah bagi tahu dah.
the pressure exerted, dia tak bagi, decrease. Dia dah bagi tahu dah. The pressure exerted by an ideal gas decreases. Maknanya kita dah buktikan less collision, lower the pressure. Dapatlah markah kedua. Okay. And then for B pula, dia kata the volume occupied by an ideal gas increases when it is heated at constant pressure. So pasal temperature juga kat sini. Cuma bezanya sekarang gas is heated. So patutnya kita dah tahu dah macam mana kita nak tackle this kind of question. Gas heated maksudnya T increases. Apa akan berlaku dekat average kinetic energy atau speed? Increase. Dapat satu markah. Senang je soalan macam ni. Lepas tu apa berlaku kalau dia ada more energy? More Collision to the walls. Kena mention to the walls of container. So that's the origin of the pressure. Akan increases ke decreases in this case? increase. Increase. So maknanya volume akan increase. Dapatlah satu lagi markah. So dapat 2 markah. So that is the answer for number 12. Okay. So let's have a look at number 13 pula. 13 dia kata using kinetic energy, kinetic molecular theory of gases, explain why gas nampak dia pilih ideal, behave ideally. Kan dia cakap kadang-kadang dia tanya behave, kadang-kadang deviate kan. So yang untuk soalan tutorial ni dia pilih behave ideally. So apa kita kena terangkan sebab dia kata at high temperature. So kita tahu 2 condition je kan, high temperature dan juga low pressure. So macam mana nak cerita pasal high temperature ni? So of course at high temperature, apa next point kita? Sama macam atas tadi. Average. Yes, average kinetic energy increases. Makanya dalam case ni apa yang akan berlaku adalah satu, you boleh bagi tahu ini dapat satu markah lah. So impact dia kat sini bila average kinetic energy increases, volume also increases, okay, dan menyebabkan molecules ataupun gas particles far apart from each other. Okay, tu impact dia. Bila high average kinetic energy, kita tahu of course there will be more collision, so causing that the volume of the container increases. Dan impact yang paling penting adalah the molecule will be far apart from each other. Makanya dalam kes ni, ikutlah thus ke, therefore ke, the intermolecular forces between gas particles, sebab dia tu kan dah duduk jauh tadi and dia cakap jarak jauh ni tak berkesan sebab dia dah tak rasa lagi attractive and repulsive forces. So kita kata IMF is negligible. So bila negligible, maka itu adalah menunjukkan our real gas now behave like an ideal gas. Okay. That's would be our second marks lah. 2 markah kan soalan ni? 2. Dapat markah yang kedua. Okay. Do you have any question? No. No Okay, so Alhamdulillah kita dah habis topik 3 and including the tutorial. Cuma your part sekarang kena buatlah mana-mana yang Meda bagi jawapan. And then siapa-siapa could you please share your working lah dekat dalam WhatsApp group. Meda tengok bila dah banyak semua jawapan nanti Meda marking Okay. And then insyaAllah hari Sabtu nanti kita akan masuk topik 4 and I really need that extra class sebab at least kalau kita boleh cover dalam 1.5 jam hari Sabtu tu, kita insyaAllah memang following the course outline lah. Walaupun tak sama pun, at least we are very close to the course outline. Okay, so that's all for today class. Okay, we close our class with tasbih kafarah in surah Al-As. Thank you, madam. Thank you, madam. Madam.